Ekipa konjunta Baucau kontinua foti komunidade nia animál ne'ebé kesi besik iha dalan públiku. Ekipa konjunta Munisípiu Baucau, kompostu husi Autoridade Munisípiu, PNTL, F-FDTL no Guarda Munisípiu, kontinua foti komunidade nia animál ne'ebé kesi besik iha dalan públiku sira, tanba perturba movimentu públiku. Xefe ekipa konjunta Eduardo Filipe Ximenes hateten, Autoridade Munisípiu Baucau la permite komunidade atu hakiak animál iha área urbana. Autoridade ita kontinua ba. La permite ba sidadaun sira de'it atu bele hakiak ka ou kesi bibi, liuliu ba animál sira. Kuda ka karau ka kualkér animál ne'ebé maka sira kesi iha estrada, ita sei foti. Ita sei dada hotu mai hotu ne'e para sira tenke mai selu koima. Iha lei ne'e hatete dehan katak ita hahú husi 5 dólar to'o 500 dólar. I kuandu mais, kuandu ita fó ona koima mak ema ne'e ulun to'os nafatin no kesi nafatin iha estrada, signifika katak animál ida-ne'e ita konsidera hanesan animál fuik. Ita sei entrega ba orfanatu sira, ba ospitál para atu bele oho, para atu bele fó ba ita-nia ema sira ne'ebé mak presiza. Autoridade Munisípiu Baucau fó ona multa ba komunidade ne'ebé kesi animál iha dalan públiku husi dolar 5 to'o dolar 200, no animál sira ne'ebé autoridade foti sei entrega ba ospitál no mós orfanatu sira. Feliciano Venâncio Belo, GMN.